Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name. Hallelujah. Hallelujah. Daka, hallelujah. Shout out, hallelujah. Oh, hallelujah. Melangi langi yo, melangi langi di na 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 klo. Mai duva karo kova, da mai la veti koya. Melangi langi di na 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 na. Melangi langi yo, melangi langi di na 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 klo. Mai duva karo kova, da mai la veti koya. Melangi langi di na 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 klo. Monduri dake kame ke di chioma. Daruma di kame ke di. Magotale hallelujah. Monduri dake kame ke di chioma. Glory, hallelujah. Kolombu kawanga, ongori na yadana, ekena ilua, era ulewerua, isai chiova, ongori na yadana. Kolombu kawanga, ongori na yadana, esena ilua, era ulewerua, isai chiova, ongori na yadana. Maiva kabina binaka, maiva kabina binaka vechioma. Yo, bakabina binaka kimu. Maiva kabina binaka, maiva kabina binaka vechioma. Oh, hallelujah, glory.
kalo mukawanga dalabeta mandana kalungo na baka binubinaka. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Ke mami labeti ke muni na kalo. Ke mami baka binubinaka na damuni. Ke muni na kalo sa sembera baka ndoli besao. Ke mami baka binubinaka na muni kau-kaua. Ke mami baka binubinaka na muni langi-langi. Na wale mo muni serao na kalo. Ke mami baka binubinaka na chigo baka ndona kami kuwa. Sandodono, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Nailumubo, nailumubo, nailumubo. Yalo tamu nikalo. Todo con nailumubo, nailumubo. Kita ngendreba. Yalo tamu. Kadiba nailumubo, nailumubo. Yalo tamu nikalo. Wakando tale nailumubo, nailumubo. Harabarabo shindari yalarabo. Yalo tamu nikalo. Yes, Lord. Wakayanga tagia Yes, Lord. Nailumubo, nailumubo, nailumubo. Ya hamunikal. Wando tale niva katambuli dike mami nakalo. Niva katambuli. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Namuni no veka kede na. Oh, meliutaki tu. Hallelujah. Veke.
Au kerem na lang talabado mendocina yo me usina yana na moshina yana na me usina. Yes Lord, yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salah ko chikuna vingarabi. Hallelujah. Dalla veta chikuna klo. Dawa kan nui taka chikuna nona loloma. Kena nona koa. Hallelujah. Na tarai ko na kami sini ko. Au sini kila na dawa la ko duru machiko. Au sini kila na dawa baka na no taka chikuna kami ko. Enda sa chiko na nona iserau. Hallelujah. La veta na lingamu. Bos taka wana bos sabinakan dua. Hallelujah. Ni sandan tonu. Hallelujah. Ni sandan tonu. Mena baka roko taka na na kami ko. Hikarabo shindari alarabo shindari alaraba. Oh, hallelujah. Kemami bakal shubi kemani there. Oh, hallelujah. We in your presence, Lord. Hallelujah. Ikarabarabo shindari alarabo shindarabaraba. Rendere boshi tarabarabo shindari alarabo shindari. Spirit of the living God, let it overflow. Oh, we bless you, Lord. We bless you. We thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence, Lord. Oh, hallelujah. Surround me, Lord. Surround me, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Surround me. Oh, Lord. Surround me. Oh, Lord. Surround me. Oh, Lord. Let your presence fill this place. Everybody sing with me, Lord. Surround me. Oh, Lord. Surround me. Woo. Oh, Lord. Hallelujah. Surround me. Yes, Lord. Let your presence fill this place. Everybody sing with me, Lord. Surround. Yes, Lord. Oh, Lord. Hallelujah. Surround. Oh, glory, glory, glory. Surround me. Let your presence, Lord. Let your presence fill this room. For the last time, surround me, Lord. Surround me. Ikiri alarabo, shindari alarabo.
Let your presence, let your presence fill this place. Let your presence, Lord, let your presence, Lord, fill this place. Let your presence, Lord, let your presence fill this place. Woo! Hallelujah. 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 Kemami laveti kemuni na klo. Ondo tale na kabini sini ko. Kemami laveti kemuni baltenio kemuni ko ni se klo tinga. Kemuni ko ni nona klo na Israeli. Kemuni ko ni nemami klo talanga na kabini sini ko. Kemami bia vakari takabe kemuni na klo ni kemami torobe kemuni na rere. Blatenio kemuni sang nindo toto vata ke kemuni. Kemami bia vakalang linga na damuni. Kemami bia vakarokova na damuni na kabni signi ko. Na wale buno mni vitalebi. Na wale buno mni bisotabi. Na wale buno mni dagadagamana. Kemami ndurichi na wasa ni nomni wasa kurang na kabni signi ko. Sanga bando ni tale wale na klo. Koni rondo rongoda ni mami tangi. Koni ndo rongoda ni mami ngandre be kemuni na kabni signi ko. Ni sando doro me bakali singa be kemuni na dedere. Yes, Lord. Kemami dambor kina be kemuni na klo na songo ni na kabni signi ko. Na wale buno mni sati goti. Na wale buno mni satale be kemami. Na wale buno mni sa wasoti be kemami na klo. Kemami be bakali singa be kemuni na dedere. Na be kato doga na baka dori na songo ni na klo. Kem salai ba be kemuni vakando tale. Ena kabni signi ko na klo. Kemam na bakali singa be kemuni na langi langi. Vakasukanga be kemuni na dedere na kabni signi ko. Kemami mau sengai sarna tane da meninga chisu kai bakambula dinan duang-duanga. Hallelujah. Dan durchinga na kabni ko ko tataki chumai no muketini no manrali mai tauda hallelujah na kabni sini ko dan lang chigo dona chorus. Ena kabni sini ko. Oh hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name. Jesus, hallelujah, hallelujah. Sa chunga be gunum katini no manrali ko tatak sar chumai. Hallelujah mainduri dengo, hallelujah nang kay may maswata. Hallelujah nang kay kre brother Smeli nang kay ngol tak chumai nang kay may mas chubi kanta. Mas lag chubi kanta na soli na kabni ko. Yes Lord, yes Lord. Yes sir. The movie's on. Hallelujah. Hallelujah. The movie's on. Oh Lord, the movie's on. The movie's on. Oh Lord, the movie. I hear, Lord, I hear the rustle, the mulberry tree. And I know. The movie's on. The movie's on. Oh Lord, the movie. Yes, Lord, the movie's on. Oh, the movie. Yes, Lord, I hear the rustle, the mulberry tree, and I know. The movie. Move on, brother. Yes, Lord, move on, sister. These are the movies. Hallelujah. Move a little closer, where the streams of. Yes, Lord, move on, brother, move. The movie's on, oh Lord, the movie. Kota tag man sole. He's on, oh Lord, the movie. Yes, I hear the rustle, the mulberry tree. I know. The movie. Move on, brother, move on. Glory, move on, sister. These are the moves. Move on, brother.
Turangan ni mami kalau nakapagalibo na numuni loloma nakapagalibo na ngono kuni bakarota kabike mami nakabini kuwa nakapagalibo turangan na numuni kay mami nakapagalibo na ngono boki mami adara may na numuni bale nakapagalibo turangan na din na numuni bosa kanan daw ni same enabe mataka na ni mami kalau baka mamauta kay mami na numuni loloma enabe ngauna kede na ni mami kalau nakapagalibo na kabini kuwa warau miki mami dambora ni beke muni turanga na bika kuni bakalonga tataki kay mami kina nakapagalibo na kaukawa ni bingarabi nakapagalibo turanga na matani katumba kuni dolava nakapagalibo na daga binaka nakapagalibo turanga na feva nakapagalibo turanga na bakalonga tataki nakapagalibo turanga na bakatawana na ni mami lolo nakapagalibo na soleti ko na kaukawa na ganga ni bingarabi ndotal na lomo ni madawa ki mami la mama ina kabini kuwa nakapagalibo na kabini kuwa na ni mami kalo ki mami kota mai veike muni na ni mami katini kami kota mai veike muni na ni mami singani na kabini na kani kuwa turanga na buoni aloi ke mami ni ki mami bakararabi veike muni na ni mami kalo sanga kina kaukawa ni mami daka sanga kina kaukawa ni lingai ke mami kami bakararabi tigo kena na numuni ndina ni numuni bosa ni komuni na ni mami kalo na kalau indo bi bakarautaki na kalau indo bi maroroi na kalau ena karo ni ke mami na tigo bati ke mami ena maroroi ke mami na be ngau na kedene ni mami kalau bakalango tikira bakaya ndundu na numuni tamata na numuni vale na kabina ka nikoa kalau deke mai turanga mendondo linga na kabina ka nikoa sombutira na numuni bi bakalonga taki mai lo malangi ni ndolava na matani ka tumba ni viva kalonga tataki mai lo malangi na nungu kalau bakalonga tataka no matabu vale bakalonga tataka no sasanga bakalonga tataka no nabu bakalonga takira na tiku mai viti na nabu na sasanga bakamatabu vale ne mami kalau binaka bakalebo komni na kalau ni ndondina na nomuni ala kalau ndondina na nomuni bosa binaka bakalebo na kabi binaka ni ko kami bakatambora ni ve kemuni na sole na tore na kabi binaka ni ko turanga meyanga na nomuni mateni tu meyanga na nomuni vingarabe na nomuni loma ni bale turanga me buambale turanga me tambaki sombu na ne mami kalau sembo tambaki sombu tale na buambale na ne mami kalau ni o kemuni o ni sa tiko o kemuni o ni sa maloi ke mami na kalau ndo bakalonga tataki ena ke mami malio ena kabi binaka ni ko bakalonga tataka turanga ni mami soli ki mami sa tambora ni ve kemuni ena kabi binaka ni ko ki mami bakabinaka taka na bika kedongo senga na datani ena buku ni ada itisu na ne mami turanga ni mami vakambula ndina nduanduanga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The movie's on, oh Lord, the movie's on. The movie's on, oh Lord, the movie's on. Yes, Lord, I hear the rustle of the mountain tree. And I know the movie's on. Hallelujah. Ito na tayo chisa na mo, may lulu sa na mo, may kimto na chisa na mo, lulu tabi kita bagi. Hallelujah. Marota ka man na kamu. Raya ka man na durang konstitution na kami ni kuat. Talaga teman-teman
Kita surat saran dari tal-talang kasih haleluya mai torch ko bikin na wali songon. Ina kawni sini ko. Amen. Bikin the bakan dua sar. Ya da binang ni turang ko chisu. Bidana nondo bulange tiko. Amen. Kinda baka tiko na sistani ndibika Ko en dona bonongo tukina. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. We want to greet you and welcome you to the church, to the house of the Lord today. In the wonderful name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ, be blessed. Amen. Kabaki na verona biwatini, Josephine, batakina nona leoni vale. Amen. Kau kinda bagitiko, and now the binaga ni turango chisu. Nona leoni vale Josephine ko mai na sekula. Amen. Ko Josephine kito biklaya da ko na FSC. Amen. Ngono kito lawan ni lambasa. Kaya ada chiko na switchboard saranga mai in FSC. Hallelujah. I remember could be the first person I met in that office. Amen. Kino kinda bagi chiko rombolo bina tiko. Kinda bagi chiko na bina ni torang chisu. Nomro bon lutungo ndo chiko saranga bagi toki. Lebu chiko na buno. Lebu chiko na buno lebu chiko ngo. Oira talanga rasema chiko ni buno lebu chiko ngo. Hallelujah. Feel at home when you are here with us. Kabagi na be Sister Mary talanga Wangona no na siso simeli. I think the name is correct Amen. Praise the Lord. Ya labi tamatana linga mo Sister Mary mo read Okay, Amen. Ko chiko me kya sa rota man on green card sa lakomai. Hallelujah. We want to welcome you. Amen. To the house of the Lord today. Be blessed. Ang nabi kami na tito ngo sin dapat kami kimiani. Sister Clara chungo kita bagi chungo na adamin turango chisu. Hallelujah. Amen. We kami ni bagay andun do sara John nami chungo may raya. Amen. And that's bakal ungat tagin dala ko may napali ni klo at tiko na klo may so tabi kanda bagay andun do. Bakit nabi kami ni nabarong chungo may sema chungo may and live stream na kami ni sinin dai sa ya kami to ngo in Newark, California. Ya bagay chungo Amerika, okila chungo ngo ya bagay chungo tani. Hallelujah. Kinda bagi chungo ani ada binaga ni turango chisu na nema mi masu. Mena bakal ungat kami ni turang. Kami ni nabarong chungo may sema chungo may Syria. Amen. We maro ni klo mena tiko bataki kami ni and unoni vingarabi tu kina baki na ma Europe chamani hallelujah kinda bagi chiko ni maro te chiko and other binaga ni turanga ko chisu Kristo. Amen. Kinda bagi na praise and worship tungo. Domo na ba so sau verito. Ukra mi tosa ka balela ite lendua na volume ni kato doko hallelujah. Ndu volume na vocal no volume talangan volume tosa ka balela Dona bikanga mikali dona bibusa kini oti na lotu anda na bibusa ki todo ki no kenda todo ngo. Amen. Praise the Lord. Na ba bini ndaka ba lebu na bu ni lotu na madha sawati o wasini tiko batake kemuni e vi talanga ni lotu asini tiko batake kemuni ki ma tiko mai LA na kena lai launch ko na song ni lotu na pa ni lotu ya na song lotu na Inglewood na Cedar Ridge Inglewood. Also bina kasar na lotu me kiara ba din taka na tiko rawa sinai na lomani pani lotia siben rauna sibinga ndona rauna tamata uambula tikia sini wiliki ir na ngone ala jukina na kai o na African American o na Spanish na Tonga watiki kenda na viti and lotu kia rosale bingara tikia ni tal vati malo watiki rendin meri sa bakavanga usara na bakavaka tabu minaka sara Chukina na mata mai na South California. Erona kana executive presbyter ando vera we director talichunga ni City Reach kwa na ministry kwa la bibu chukina sema chukina na talabati kiame ka ko ni sa kilati we na nonda masu membeleta na daga ya meka ko ni dhabuka meka ko ni dengu na ndo baka ngata kana kalon no ni masulaki amen me baka yado ka kina mai kya Amen. There was plenty of food. Kemame kanabuaka, eusin kanabuaka. Na kato do saranga kami kanang talanga don maraming ngawe
galu mai kia, which was nice. Kabagi na ngunu tea, amen, plenty of food. Kena tunu kai viti ni sa leu ngana kakanda sa songo nanga ve kenda to, Amen. Ana tuku mai ra, le vida le ve kenda go a tuku kia u wa tuku le tini, wiki tu a tuku mai ra. And loti aso bukangani na taka sora la tu na weekend, but we had good times there in the Bunitaka ni Turanga. Amen. Praise the Lord, eh? Wakin be brother Simin na ready to mena nomni loti care about ni wakalunga telangani maru telangana nomni lotu tiko eke and mother sa oti. Amen. Sunday school wakin na ipunau. Amen. Praise the Lord. You have been blessed, and I don't doubt that whatsoever. Amen. Na matatimi telangar to sa chiko mai ra, matatimi ko na group ko alok mai na interdenomination group, vi mai na vi matalotu, to sa chiko mai ra, to sa madha on dua chiko mai ra, na madha on mingor to sa na tandu da ke mai kina vi kenda ke. Na singa ni mga date kitiko, possibly tomorrow or even Tuesday. So sa lau chunga mai viti, mera tungai mai tau doko kina. Ya, ke bakar na lau mai na pina kasi ndona non rewawa, Ya, o kenda, Rabanga, ke ba mga indua, na mai wari ngai ke, mera ni ndocho na ken rewawa, na wari ngana ken non lau mai, na mai madha oru chuku vi kenda tau. Domingo sa tiga busara ngana lote na parumbuka. Parumbuka paruai singa tamu. Au kiriki muni sureta maindua kauta maindua na lotu na madha maingo. Singa parumbuka. We'll start our service here at 8 p.m. in this church on Friday, Saturday, and also on Sunday. But Sunday we will have service as usual, as normal, starting around 2:30 with our Sunday school, and we will follow with our main service or worship service in and around 4 o'clock. Amen. Ertu sana chuku kina na group and madho mingo kertu na takaluti chuku weekenda. Na madho taraba ko na madho ni Fiji Day and then zaka concert chuku ni ke banquet concert. Sa ni ready chuku na kena flyers. Sa chuku ni ngore na Facebook. Sa chuku telangana kena tikite. Me bulta $50 per head per person. Sa chuku ya nanga hand over takibinani ertu taraba mai na timia. We come on the Timmy, Mondona Raida Nakana, another Ikana on the banquet on a 7th of October. Praise the Lord, Kuniloma in the 7th of November. Praise the Lord, another Ochimena Fijika, another Chukikana, Kamability Kanda Tamata Lutwe, and I think it's from 7 to 11, so that's 4 hours of real good time. Amen. Tuna langser tercungan na grup ngo. Tuna baso sobre tuna grup ngo. Arto da konsep telang amira, Singapore wai, sini boleh tengok donat kita tengah atur mengan donat kamera yang tertuba kalungati. Na konsep ngo mena wasi ruci kun. Dua nak kena bangulai, na kena leitaran donat paling lutu main buah. Na paling lutu ngo sana nontu koro ina solo. Sa krema eva non to kenda to New Hope na koro ona solo male boli na kena kaba kena ngada to doko me boli ngana na kaba kanga ira mina kata mina na kawi tu beira kena leba tu beira ena via roto chuni tolu no ndolu ne labu ni viti in and around that ena wasiruki na non dango na chiko na lako ko na lako na mission ya kana lako telanga kena virtu na group ni virtu na lako mai merto ba pocket ma dimbal sacrifice le wera ka mai ai sauni bondo mai lago mai kai ke listale sa sau lebu praise the Lord ni rawata amen sa ba na kina buni ba ka thambo era ba authority ko di visuri tu ba lebu na wolte kitikite kaina biba lutaki biba bulan taki ena warum buka borwai kena singa tambo kami balenda na oso sanchiko lakini singa tambu ni yo chini ka vitu ni singa me ka walu ni singa tambu and then a lot to combine kini ke erto na shiro somai erto na kanda na New Horizon and then my lotu vogo batai ke na lotu vagai bua na lotu niambaki. Amen. Praise the Lord. Lotu telangani Fiji Day. Amen. Hallelujah. Tu na bibaka ni chiko na kendo to
Amen. Second in dona ka. Wow. Praise the Lord. Amen. Ina mai lutu chukini ke. Kartuna sir sumai no kanda mai dake na New Horizon. Yani kawalu ni singa. Mada kataraba na ika tiwar tu sana lako dake. Kartuna le dakalu telanga mai dake. Kartuna group. Yani singa barumbuka boka ruwai. Kena singa tambu. Singa tambu. Mada taraba. And then lako dake mindan le lutu doko bate dake. Sa lutu telanga ni bitala tala. Vertuna group. Na mada kataraba talani. Artu sana sisili stelikina delan yabu. Kaya bakar lagu mainan delan yabu. Otherwise sangau ni merna stelikina ibiti. Amen. Kani kuringan bikai kadiba kina nonda soli lebu in October 22, which is next month. Soli tulan raundona ka soli me bakala laisen me soli bakandunga sa kadiba kira weekenda abo chukan dona bula. Praise the Lord, omoto ni dana yalon dina kina. Ma domingo, ma doni lolo, talenga kena masu break chunga na tolu. Praise the Lord, about ni break sabna kabi na ono. It's okay, yanda ngumutua nda yalon dina tiko. Nda ba masu la chunga mai na winga rabi no pambulai na yalo. Merli suwana turani kuangir me biondo na turanga. Possibly next week sana la mai kina. Yalo ni bitartara chunga ngwa na SS ngo ngoni no level. Na tadi Willy Railen tarai ko sar mo Willy Railen de midi maningir mai biau mansul ko sar mai loto don singon na mai loto kwa amen praise the Lord amen da sati mo da reach out juga da reach out be ka kunin dua lusa mera do ba kede na tomata na vivutuni mera rawata na mbula tawa amen praise the Lord au mai balabuti ko nongu say some things mbele meron matata chu weekend matini mava wasu ka kunindona ka senga ni matata weekend sa sibiu sa solio chitale indona ndo tikite don ron tikite sa solio chitale mos won bugo sa solikina amen orto my golden gate sa kaun orto tikite chini ke 5 ngai no sa griyo mai bedos ni sa chiku bai 5 na tikite praise the Lord sa visu laki chiku na tikite abo chiku a little less than 200 300 todo na tikite. Amen. Vitali ndanga mai butu vonga takana bunongo. Amen. Hallelujah. Amen. Ka womo tuna bi kali lebu sa baka doro tiko na klo kena sera in the sala chungo the move is on. Nyendo sa ronga danga sa tabasa. Hallelujah. Na ndela ni butu kani be uluga. Amen. Dokila sa ya bala tiko na klo it's time to move. Amen. And then ronga sa ronga to special lamana praise and worship and a cabinet singing and dia the bulu bulu bina tiko na the same worship again. Now we came in the bar of Chumaina Serengo Evangeli to be community also dedicated to our listeners through our live ministry today through the words of these songs. God will speak to you. You will be blessed by the words and sound and the lyrics of this song. Be blessed. Boleh tak cakap ni korang Sunday school ni korang nak naik serau. Hallelujah. Umay tiko bat kiki nak naik serau. Yang nak kuni bakal dia boleh tiko nak naik serau. Hallelujah. Kau bakal bauta. Lapat teman tangan lingamu. Bakal bila bila katakan akalu. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord.
Yes, Lord, open the floodgates. Open the floodgates in abundance. Cause your rain to fall on me. Sing, Mama, Baba, Oh, sing, Father, Father. Yes, Lord, Father, we need your presence. Yes, Lord, yes, we need your presence. We need your presence. Hallelujah. let it rain. Hallelujah. Cause your rain fall on me. We need your presence, Lord. We With need your your presence. presence, Yes, Lord. let it rain. Hallelujah. Cause your rain To fall. Open the floodgates. open the floodgates Hallelujah. in abundance. Cause your rain To fall on me. open the floodgates. Open the floodgates Yes, Lord. in abundance. Cause your rain To fall on me. Oh, Baba. Yes, Let's worship, let's worship. Hallelujah. We thank you for your presence, Lord. Hallelujah. Sing, Mama, oh, Mama, oh, Hallelujah. Thank you for your presence. Thank you for your presence. Yes, Go tell them that I'm so wanna close. yes. Go tell them that I'm so wanna close. Hallelujah. Tungo kanina. Haramada taga tingna sera ni close. Ibenya na nona le ni vale o Josephine kwa o tala tui. Kwa tala tingna Bible Church mai lambasa. Amen. Amen. Kita bertale. Amen. Baka binataki. Ya de binani tu kama. So kala binani tu da kai. Tahu kau pergi terus ngot cuma bos ni kalau ni kami ni sini ni dai. Hallelujah. Itu tiku ngone serau ni kalau. Tanda lo bekan dah lo malangi. Amen. Não me tabi ngawi como vengarabi. Não me tabi ngawi como vengarabi. Vengarabi. Hallelujah. You go special in the matter, Nicola. You are so special. Hallelujah. And a mother, Nicola. God values your life so much. You're so valuable. You're so
precious. And that's why Christ came. Jesus Christ came and died. That's why Christ paid, hallelujah, the price for your salvation. That is why his blood was shed. Hallelujah. That is why the Holy Spirit was given to us, hallelujah, to help us, hallelujah, in our walk with the Lord, in our worship. Glory. We have a divine person who is inside of us, who is alongside us now, hallelujah, so that we can worship God the Father, worship Jesus in spirit and in truth. Hallelujah. We have the helper, hallelujah, the helper. He is here with us. Gonna send a moment the Langabata. Hallelujah. Oh
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. We feel your presence. We enjoy your presence. We love your presence, Yes, Jesus. Lord. Yes, Lord. Have your way today Oh, hallelujah. with your people. Hallelujah, Lord. Touch and bless. Breathe afresh. Anoint. Hallelujah. Change and transform in Jesus' mighty name. Power of God is in the house. The power of Jesus is Yes, in the house. The power of the Lord. The power to heal. Yes, Lord. Blessings and honor, Jesus, they belong to you. We return all the praises to you, Lord Jesus. Amen, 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 amen. Nami somo talena kami sini dai bakalungat tagi. Kemani bagaya dun dua sarana turang ime sirat. Nabali praise and worship. Many. Nabaru rongo wana bosi ni kalau. Ngomi tabi ngamo warongo wabinaka. Pay close attention. Be focused. Don't let your mind wander. Even when I preach long. Alright, sarana da lesoni. Da lesoni chuku mana efesona kena wase ono. Ena tikina itini. Kena tikina itini gabitu. Ephesians chapter 6. We will read from verse 10 and we will end with verse 17. A familiar portion of scripture to most of us. Efesona kena wase ono, mana tikina itini gabitu, Basa kune, kremi na barong tegani no wili kechugani kena bandio baka peritania re chungana no mu ibola tambu baka biti. Finally, be strong in the Lord and in His mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Stand firm then with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Let's look to the Lord in prayer. Father, we love you so much. You have shown your love to us every day with the breath of life that you have given to us, O God, and for your hand of protection that is with us every day. We're thankful for our salvation that we have come to enjoy and realize when we put our faith in Jesus Christ, our Lord and our Savior. We thank you for your people that is here in the house of the Lord and those that are connected to us through the live stream ministry of this church, Father. With the preaching of your word, we commit their lives to you. I commit my life to you, Father. I ask for your anointing. I ask for your presence. I ask for your direction today as we share your word today, that you'll speak to each and every one of us that is here today, O Lord. And we declare that your word will not return to you void, O God. Help me as I share your word. I will give you all the praises. And we pray in no other name but in the name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ. And everybody said amen. Amen. And another lesson, bangataka chikina na bosengo Paula
meutinia finally. Meutinia. Ka ndarani kaya ni ngai mimbi tiko na mai tinia. Ka watakila tiku kina koya na songo le lotu mai efeso membaleta na meva etu koya vaga tiko I vura and die. Me pagalenga na bulan timata pagalenga na songo le lotu. Kalabeta daga tiku kina koya na kamera baga zora na timata lotu baga mbauta na turanga. Me rawa kina baira mera tundei sangani abalati na nonambula kara rawaka na bura ngo kabaga usiwi nirna taukena nambula sambermai eme nambula bagaru taka be ira na kalo na buki karisto chisu iba madala taki tigo na nonda meda kina kamenda na baga doro bina katakina me nonda ulutanga ena nonda rongo ibuna we na kamini signi dai tundei niko sa baga ya rangi tu. Stand firm when you have the armor of God. Tunde niko sa baga rangi tu. Ena sengani rawa ni duana tamata tunde kebaga senga ni baga rangi. There's no way you can stand firm if you do not put on the armor of God. Kominagata kina me matai ni nonda wakasama na nonda ulutanga ni tunde ni ko saba rangi tu mo kilai kwaya na meda. Know the enemy. Na meda esanga ni vuni tu na meda. Me sanga ni da sanga ni kilai kwaya. Na ibola tamu tozoko from Genesis to Revelation. Exposed taking my kina na meda the enemy na meda Nicolo the enemy of God nisa meda Nicolo or you could know somebody lumi Nicolo that same enemy becomes your enemy also nonde tabi kina vatamatalotu men the kilei kwaya you need to know your enemy or the enemy, E na tikina tiniga rua ni nanda lesoni e baka takila I maikina na meda. Verse 12 of our text today, Paul reveals the enemy. Takina kwa, this is what Paul said, verse 12, for our struggle is not against flesh and blood. For we wrestle. We wrestle. Na close combat. These are close. Wrestling. And bakasama ni wrestling. Gona ngito na kaikiriki. And there is ni visa una metaphor. Na metaphor ni sotia ni kai Roma. O changa me lako kwa ngito. Pangataka kwa na vei mulo. Karanda vei mulo kila na kiriki. Nakena iba kamadala. This is a close combat warfare. Niranda ubaga dhora na kai kiriki. O kwa enruka and a wrestling match. Sana wrestling go. And the kautani na matana ruru. And the vezukitani na matana rurua. That person will be blind for the rest of his or her life. Kakauta chigo maingo me kira chigo kira na bimbini ni kaenda saso taba chigo na tamataloto e bura. There is a wrestling match or warfare that you are engaged in every day of your life. Kebaga you gonna nruga, you could be blind forever. Mebakataki Samsoni. Raba yazo be Samsoni. Nisakauta ningana nona kaukawa. Nisakauta ningana nona huku. Raba reto zakabu wana kai Philistia. Erto bezuka tani na matana. He became blind for the rest of his life. So, let me suggest to you right now,
It's either them or you. They can have the upper hand. Friends, they will only have the upper hand if you give them the opportunity, if you allow them to do so. Otherwise, God has given us everything for you and I to have victory. Kila nanumumega. Ewane wase tungo pula veira mai efso kasamai wase telenga weekenda. Ne wase membeleti setani batakina nona mateni tu. Muka weekenda nenda organize sertunga setani. Organize sertunga. Zabuti chigo koe nandona kani matani wase ko kachumungo ira saliu na bossa viti. Ko ira saliu. So na kani bandewa bang tagal bossongo principalities. So na kani bandewa NIV ko chungo rulers. Kandaray dani watakila sa chunga mo koya ko Paula nanonray tutu in a hierarchy ni Satan's kingdom. They are principalities. They are rulers. Aunangay tarani ba kautumanda ba to lang kani waswas. Kani karuni waswas. Kani ba bituira sakaw kawa. Ha bosta sa chunga na katubeira. Oira na kani medera kakaw kawa. Ha? Ero ni romba ka indua ngingi na tamatea. They are powerful. Ya ekauko chunga nakalo. Amen. Ekauko chunga nakalo. Nakauko ya sabaga malumulu utagi uchi. Nakauko ya sabaga ndukai uchi. Enanga ekauko nga keba osulewa nakauko. Kene ketolo ni wasiwase ne bakakata ngo kopolo ire rabitalia taka na mutu kay bura. The world forces of this present darkness. Tolo madang ngari, o chana kene kabadi wasiwase ne baba ko soelo da ene bia sang na bosa saranga saba madala tagir chu sarbil ta sar chunga mai na nonra na karandu da kaba. Kongo ne baba ko soelo da ene bia sana ba lo malang spiritual forces of wickedness in the heavenly places of heavenly realms. Mubo madala taka manda. Ne wase paungo. Let me elaborate more. Mironyo kindatiko. Mironyo yanratiko. Mironyo koni mode. Okakunyo waga wele. Kakuni mbita somuna no mugad. Kala, erando bi badune dingu sa mbita somuna no mugad. Sa exposure tunga no mu korturang Ada banga sana. Sana lu kompersana no mu korturang. Principalities or rulers/rulers. Abore de kani balembala principalities. Don't kani bandeo, don't kani dominion within the confines of a larger dominion. Dominion within a confines of a larger dominion. Such a larger dominion of the kingdom of Satan. We rongo rabagai tu. And the people know about two lewa tu kina na muto. Mukabe kende wasi bengo and the chukina and then a principality. And don't a ruler about two lewa tigo kina go kwaya. Oirango, they have authority in the kingdom of darkness. They have authority and they are very intelligent. That's why they have been assigned the position of principality. That's why they've been assigned the position of a ruler.
Kene karoni wase. Reba ko toka chungo powers. Mukanga bongo, they have powers. They probably they execute what is given down from rulers or principalities. Ni soling amai because we're in a principality era about tule watu. We're in intelligence. Mukabango mabelata ne songo le lotongo. Okay, go. Kango ndo lo chikeke. Okay. Kemina powers. Ni le sanga mandai kaya. Le sanga iko mandana matambosi ni tira rango. Enda ulo re chuike. Do mandale bezi kwaya. Nangone malu mukina e zurumai. Lama ni songo le lotu. They say foothold. Tigo na karne mai sanga. Ere execute na kai tukuni mai beire rebilu taki. They have intelligence. They network. Na network da betu weekend go. Network mo kani masiga wali chungango orto sa network makawasa tumai. Arida? We're trying to catch up with them. Powers, they probably execute what the rulers tell them. Kani katoli waswasa machungo irna Italia taka nambuto kay burabura. Oirango tu sartunga na buto. Nambuto, they don't like light. Rarama. Bula sasaba. Raida mandala casa ayado tu burgo. La mandani ki San Francisco. Na daba ayado tu ikana ka rato kena tu irna nona siro irna gay. Na casa da masa tu America. E na buno e uturi chigo makina, e lago chigo makina. Oirna powers that are in darkness. E kautama ina muto. Mama mga muto taka na rarama. Mama mokoda na rarama. Ana karaba authority ko. Tama sa ayado tu burabura. Tama sa tu ayado tu America. Tama sa ayado tu mena nonda banua. Praise the Lord. Rikato dongani muto. Na lamba. Na pay muta kodhi. Wana banua lago chuku maikina. Kene kebani wasiwasi bachungo baba koso ya lova. Spiritual forces of wickedness. You name any wickedness. Wana bunua. Etigo maikina na kene njini. Wickedness is all over the place. Mendangaro na mekakuni thurumai. Na wickedness kina songo le lotu. Mera tu la mani songo lotu. Were rambuta koda chigo na klau. Nira sene na sulecho na no rekatini. Tama sayado. Sa thurumai na wickedness. Nambutako. Era mutako na klau. They are in church. They have a say in the church. Tama rakauta na curse. Rakauta na malumu. Pa malumu tana na masu. Pa malumu tana na taso. Batanaba. Sa thurumai na wickedness. Were mula na venda udi. They are participating in church. They participate in singing. What has happened? The wickedness. We're going to No. We are warned and we have been warned. We have a formidable enemy. It takes the power of God. It takes the wisdom of God. It takes the zealousness of God. It takes the passion of God to say no and to make our stand. Kakuni malele batakeira. Nona inaki na teboro. Expose ta talanga mai na voltano. Na choni tini. Me bakanda sakila oti. Senda kila todo. Sona ngona nda kila. Ocha anda ngai bakale bikentu. Kana turango chisu ke baka ndua. E mai expose ta na teboro. Na turango chisu. O ko mai expose te ko bango ngai tukulu tukwa. Ngo ko na ke mundu mera. Tulu ngai lago mai na sini wala ngani lago mai na ndambu tako. E sanga wala ngani mai mutako. Ndo mandana kana mai mutako. Mutako rabu ngai bakrusa. The thief cometh not only to steal, but they steal, they kill, they destroy.
You are on assignment. Wake up. Amen. Praise the Lord. Teboro katel ngabe kendo pita ni sa vela go ya kiboli sa tangi boli me bakana leone sa baka sangara e tu e sona tamata metilo mai biakana o ikumbeka ona kena baka singa tambu ni kuwa se nona katala wena moniti mo tu nbe kemni ndona alors on est talent on tourne maintenant avec Kemni on nous tourne avec Kemni au warong avec Perry Smith Kemni sando rongo di Perry Smith na East Coast era chukina na bunu era boto kaina Bible Belt East Coast e chutelanga na bunu sanga talanga boto kaina Bible Belt wana bunu okora la ko mai seral taki to manda la ko menetama tolo mai seral kina masula ka tuna bunu er boto kaina na Bible Belt ya gaindo na turanga apa ngai gaindo ndola bina matana tamata lutu ndola bina matana gaindo redira na tebor na ka sanga gaindo redi chuko koya ni ndu chuko na size ni tebor Dauri do koe na Bible Belt. Era tebol lalai, ngara tebol ngongong, ngara tebol lila. Na Bible Belt. Yana bunua sanga ni Bible Belt. Era tebol lelebu, ngara tebol momnganga, ngara tebol kokoa. Sanga itu no koea. Ona no ne ba madala, Go ausa tu no vikemuni. Tu no koea. Oira na tebol ena bunua sanga kina na Bible Belt. They feed on that. Nabunua era mbula kina na sabsaba, mbula kina na bosni kalora tamata, era walo lui kina na teboro. They eat on the sin committed by the people. Hada banda suleti ko beira na teboro merakania. Hana mbula nda mbula taka. They feed on that. They nourish on that. Ya sana muni. Ayo sanga lala. Praise the Lord. Karoni bakasa mabikanda. Na ulutango na yarangi ni tamata lotu. Ni dabuta na tamata lotu. Au kati chukike na tamata bakambauta na turanga. That's when I refer to tamata lotu. Church people. Tamata lotu ni kuwa emimi mokila manda na yarangi. And I'm going to say, two of them mother, Osakila, they are quite formidable. They are spirit being. They are invisible being. They operate in the spirit realm. They operate in the earth realm. They are after people. Tamata buliana klo. Kabaga was seen tamata bagamulai. They are out to destroy the church. They are out to destroy your family. They are out to destroy the nation. They want to have a grip on that. Will we allow? We will only allow them if we do not know what God has for the church. Nanonde verse 11a. Etu nanonde rangi. Etu nanonde rangi na tamatalotu. Ye kabe kenda ni bolo tamu. Gona ya rangi ni kalo. Esanga ni rangi ni Assemblies of God. Esanga ni rangi ni dona matalotu. Esanga ni rangi baya. Ye kabe kendo pula. Ongo na ya rangi ni kalo. Muni kila na no muni kalo. Dona kai baka tokai kina na kalo. Okwa the Lord of hosts. The Lord of hosts. Kwena kalu ni walu. Kwena kalu kwenda u baga yado ka. Kwena kalu sa sangani nduga baga ndua na ibalu. Na nona ya rangi. Sasulia mai weekend.
Nonerangi ni rungo mo sa baka nga taki oti na nonerangi. Sa baka nga taka oti ko na nonerangi. E ngude kina ko setane. That's what has been passed to us. It is the armor of God. So nerangi tungo semberi tobolechu, semberi nerangi mandanga batamata. Ortungo mai North Korea tu sa buliarang chunga. Tu tobolechu kono tu hydrogen bomb. So na kaya chukin sa rambula lenga chukin ngo lebe se burbura. Werna belutaki. Semberi ni ba tobolechu neranya. Untested weapon. Bimbi bikana mendekla sa tuna non de rangi, ia rangi ni klo. Vos 11 wango do vaya rangi ene rangi ke nga ni klo. Put on the whole armor of God. Not part of the armor, not only a few armor, but the whole armor of God. Tamatoloto. Of what's to be coming in a tamatoloto. O kamani ngoni semberi ngaraba na klo, na ono mni ngaraba kina klo, e pagara utaki na rangi membaleti kamani. E rangi ni klo, e no mitabe oiko motokara, mo kilana rangi motokara seranga, tokara ni kuwa. Si sobe kamani sisanga chunga ni tokara. Okay, nebu nongo motokara. Ngone rangi ni klo. Ne rangi kanda ubaka nga taka na klo. Darai ni maimbula boli baka. Tamata na turango chisu na lumini klo banga tako kwa ne rangingo rau sota bata ke setani o mo tena lukina kena wase ba kamaki o koya tono ga mebaka sabolai as it is written raba na ya rangi ni klo. Amen. En ro saranga kino setani en ro senro tungango ne rangingo me rauki na bi como tu sangata na buto na rengo rauki na bi como tu sangati setani na rengo varo tana ko moreno talara so makina na principality talara so makina na powers talara so makina oirana spirit in the dark world mo talara so makina oirana wicked forces in the heavenly places mo talara so makina na stronghold mandangana na mambula. That stronghold can be demolished. You must put on the whole armor of God. Bagandonu na klo weekenda. Menda may bagay nga taka kanda may tokara sa nga. Nonerangi nga na klo. Mukabi kimuningo. This armor will feed every person. Oira madanga na lila, ratokara bango feed binanga. Oira na overweight, slightly, a feed na. Nabi say still doko. Praise the Lord. Amen. A feed taken na hamango. Sino bakata kono nalito bole chuko tebita na yarangi ni saula. Hey sari kalebu amani mbiu lebitu mai. Narengo sule seranga na klo. Weekenda. Nadaba mo dakaba na bugu ni rangi. Taro ono binakata mo. Eruana tikina na ndeleso ni bamadala takina na no mo tokar na rengo. Verse 11 and verse 13. Okra mo no taga verse 11. Bamadala takina na no mo tokaro iko so. Faya taga ne tokar ka banga taga ne rengo. Verse 11. Kachu bango Paula be mefso. Put on the whole armor of God. Verse 11. Verse 13, ibang madal tatalangay kya. Nadaba mo dakaba na buko ni rengo. Kakino o Paula be mefso. Therefore, take up the whole armor of God. Runabosa, put on and take up. Arida. O kemuni oni chusangango enambuturara ni be rabrabui. O kemuni oni sotia ni materi tuniklo. You are the soldier of the cross. You are in a warfare. Amen. You have an enemy and you have the armor of God to use. Remember, let the boss go put on. It's like nanomu basulumi iko. Basulumi iko. Clothe yourself.
You envelope yourself. Bakao, on darana robe. Nyo sa like graduate ki bakao sa Ramadan graduate mai. Kana kora graduate mo iswi. Sangay baru takin on the robe. Sinda ni on sing ni bangat kan muro munggali graduate. On a tauro mai. On gayo. Fondo mana no robe. O chao sangay mbita no misal. Sakit itu gina. Kango sa graduate. BA se, BSc se, MA, ya, mono tokara, put on, armor. Ya sarang ada kaibina katibikana. The weapon, the armor is available. You have to put it on. Amen. Can you put it on? Hallelujah. You better be. Hallelujah. Otherwise you will be vulnerable. Otherwise you will be open. Amen. Baka nga na tokar na sulu, tokar na sulu, se me olongi igo kina. Olongi ko binakasarangay na ya rangi tau do ko, pagaro tagabi kenda na klo, kene ka tinitiri tolo timo ko take up. Motok mika dake, ka baka yang ataka. You pick it up, and you use it. Aja? Eso sa to mika nga. You teach my hands. You teach to ko kila ko na na dokata ki moto. Kila ko na na virite ki rambo. Kila ko na na bana ta na ndaka titi. Rambo ko liavi endanga sa saranga ko liavi. Balita na. Kila ko na bana ta ki ni rangi. Amen. Oi como kila na baka natake. Moto mika dake. Mungu baka nataka na bishika. Esi bibi kibuni sa baka natajo. Eso nga ndo ngana kale sa. Oi le mikito na baka. Kito na matenga ni kuwa. Sa sega na so ni kito ka. Kito na lenga nga. Vada bana baka mbauta kwa tikongori. Ha? Vada bana ndina kwa tungori. Vada bana no muitutu bakalonio satamata ya londondano. Huh? It seems that we do not know how to put it on. It seems to me that we do not know how to use the armor of God. But now things should change. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Motomika dake, mobaya ngataka. Nano musato karatiku ne rangi ni kalongori kina no mumbula, ena no mumbula todoko. Sanga ni nduanga ngauna, hallelujah. Sanga ni bangono. Nano musato karangori ne rangi, me afaba seranga nano mumate. Nyolai moade mandanga, otokara tu ne rangi. Nyolai daka, olai ngaraba chukuna mbuni ngori, so nangono kwena. Ena biang gurutiko. Wala bana no merangi. Ha? Sona ngona na bosa kau mai beiko. Wala bana no merangi. Sega ni ombuta tu no merangi ngoi le daka. Ne rangi ngo otokara na bi ngona todoko. Nyola imode nyon reba na motoka nyo lago mai ke otokara mai ke. Nyo sa lago ngai lo malang nge osanga iseni tokara. Kanda na turanga when you go to heaven you will put on glory. Hallelujah. Osanga ile tokara. Hallelujah. Langi ni kalo melo malangi. But here on earth, you have to put on the hammer of God. 24/7. Telala ko ombitu tunga baka tiki kalau mau kwa. Main untuk kabi kontonaka. Kaya ndami bangosa. Amen. Praise the Lord, Sekali ndo ngauna, o sekali tokara kina. Na taraw na biya tarang abi kimuni kede. Kosa tokara otitu nerangi. Kaya baka siyanga sa kena ngaunongo mo tokara kina. Tukuna birtuna no mo matawale. Tokara nerangi. Amen. Baka tabuli dira. Nabuna mo tokara kina nerangi kabi keda. Nadama nabuna mo tokara kina nerangi. Vida nabuna kwa tungana nondeleso. Matai moroni o tunde rawa kina. So that you can stand your ground. So na kaya kusara watu tungori.
Praise the Lord. So that you don't lose your ground. You don't lose your anointing. You don't lose your wisdom. Amen. You don't lose your faith. You don't lose even your family. Praise the Lord. So that an amplified version, so that you may be able to successfully stand up against all the schemes and strategies and deceits of the devil. Moreno tu o vivo rati o kilana ilawaki todo o kilato no na vandi. Praise the Lord. Isonga imatinga ni vandi. Santondo sa tampo. Langamay may tukuna saros. Winta ka man doon ay labo na casino. Ngawi ko sa so tungangon ay labo yaw. Winta ka man doon ay labo na casino. Tarlako. Takabi ko doon ng dola. Lako. Libo lusito doon. Nada yan na ay lawak na table. That's the deceit. You don't get blessed by gambling. You get blessed by the Lord. Hallelujah. We don't go by a game of chances. Give and it shall be given to you. The deceit. Just somebody go, somebody think it. Ongai kinda dala sabi sukin na yabamu, sabi sukin na lingamu, ngabi sukin na numubakasama. You become addicted to gambling. What is it? That's the deceit. You cannot stand against all those schemes of the devil because you're not using or you're not putting on the whole armor of God. Don't know about so one to run. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nabuna talenga moranyo. Tokare kina moroni ko barate kina na ilawaki ni teboro. Devil schemes kwa tukuri chukia. Okoye lebu na sala la homekina. La homeke. Na no mutokare ne rangi ona kila todo ko chukina ngona daga ni teboro ngona na lawaki ngona say no. Even not only say no, you chase them out. Ka nikua au sulebi kuna notice. I give notice to you. Satan, I give notice to you. Principality, I give notice to you. Next time you come, I will call on the fire of heaven to fall on you. You have authority to call on the fire. You have the authority to bind up the demon. Mobishuki koya, mobishuki nebana, mobishuki nelingana, mobishuki nematana me matamboko. You have that power and authority. They don't come and mess with you because you have the whole armor of God. Use it in faith. Amen. Motunde and a singer that, so that you will hold your ground in evil days. These are evil days. But this is the time. The whole ground. And I'm going to sing that. Now we sing Sassani. Don't wrong with the sun. And I'm going to go. Erasabi Suki in Ananda. Erasabi Suki in Alvenda. Abacasamata will get to Membrata, but it's Sacramento. Sabatarai my Sacramento, or Sacramento, I go to Gango. Mera Te Maruana. Me play taking in the city, me Te Maruana. Na warehouse. E kaina kitiko Sacramento and a lele na bunoni fast food, but kina bunoni Starbucks and a live na bunoni Te Maruana. My Sacramento. Ko kona city nga chungo. Capital nga. Sasa. These are evil days. But we will stand. I say we will stand. I say we will stand. The church will stand. Amen. We have the armor of God. Amen. Nerangi motokara. Ona taranga ruane rangi ne kabini singendai otia santana. Deusara. E ruane rangi mendena tokara.
lima, I think there are 6. Yeah, nairangi mo takara. Nairangi mo takara esa wasiatel tungai kia paula. Viau momuka bango bikimuni. Munirani wilingus taka nairangi. You should be able. Kebaga kusini wilingus taka. I doubt you have it with you. But if you have it with you, you don't know how to use it. Merawani da wili ka todo mina wilingus taka. The belt of truth. The breastplate of righteousness. Nevava the gospel of peace. The helmet of salvation. Okay? The shield of faith. Amen. Praise the Lord. And the sword of the Spirit, which is the Word of God. Nos hawilungus taka ongayo tokara, gayo kilana. Kilana mo baka nataka na manandina. The truth. Na truth kwa turi chungo me non dambeleti. Eda okoya e baka nataka mo kwa na non erangi. Ni tu ndona kairoma na non erangi. Okoya reda tuya. Ina no mani bol chumo ibali besu. Akela bina ko mbeto kwa soto batanga batikir na bulai. Gai tunu kwa nambeleti rando tokar na kero nambeleti e mokota bina kina na tolona gai do bang tasho gird up the loins e bisuka bina kana na sulu e bisuka bina ka na sulu gai tutelenga kina na mabrono em tutelenga kina na selwa e tutelenga kia na selwa ningo na sa taiti bina to kina sa ba ka rauser tunga ndo na soteni ro mo mebi bala toro mo